Batuk, Pak. Iya, Pak. Minum? Obat, Pak. Obat apa, Pak? Sakit, pengen sakit. Maaf. Maaf, Pak. Maaf, Pak. Kayu nih. Kak, Kak. Jangan tidur mulu nggak, Pak, Kak? Kayak luak. Ini bapak-bapak lewat lagi nih. Siapa? Pak, Mana? masuk aja, Pak. Iya. Jangan malu-malu, Pak. Iya. Biasa aja, Pak. Emang jualannya di sini, Bang? Berarti kita tukar kerjaan. Ayo. Itu narik kopaja. Emang. Pegal jejak terus. Nabrak lagi. Terus lu di Jakarta tinggalnya di mana? Cipetenya di? Oh, Hajisian. Oh, Safin ya? Safin mana? Safin. Ini kan dari Kemang kan lurus. Yang perempatan kan lurus, set. Antasari. Antasari. Iya belok-belok. Ya pokoknya Silakan. Silakan, Kak. Silakan. Celana dalam bolong ada, Kak. Ada Kak. Komplit. Ya kan Haji Zian kan sini Safin. Hotel Safin itu loh, Safin Inn. Nggak tahu. Jalan aku. Haji Zian. Iya pokoknya itu rumah sakit Brawijaya. Brawijaya kan itu yang itu. Bukan. Rumah sakit. Iya yang perempatan itu. Ya pokoknya yang mau jalan arah ke rumahnya tuh. Oh, oke. Kayu nih ada orang. Kayu nih. Yang ini apa yang mana sih kayaknya? Halo, assalamualaikum. Pak. Oi, Oke. Lah. Oke. Ya. Oke. Waalaikumsalam. Bye. Bye. Siapa? Siapa? Nggak tahu, aku belum nanya. Ntar coba aku tanyain dulu. Oke. Yuk. Waalaikumsalam. Bye. Bye. Mana orangnya nggak ada? Kabur dia. Gak ada orangnya sih, kemana ya? Jangan kayak ini tidur di musola. Sudah sebelah kan dia tokonya duluan. Ini mah ini. Ini semua sebelahnya. Oh ini mau. Oh. Sana dua-duanya kali. Bang, celana dalam, Bang. Halo Bang. Iya. Bang. Hai Syai. Apa Kak? Tapi nggak ada warna hitam. Nggak ada. Yang warna hitam, Warna hitam adanya ini. yang mau yang pendek buat dress. Ini yang orang compreng ya? Bukan. Coba mak kremnya deh Mbak Puji, Apaan? tawarin ya. Coba tuh beli semua. Iya, alhamdulillah, ulala. Lari. Ulala. 3 langsung keluar. Amin. Yang harga 3,5 juta. 3,5 juta, say. Kayak say, kayak mendadak say. Selendang 3,5 juta, say. Pakai gembok. Nggak dipakai dong. Basi. Ayo nanti jangan lupa nanti mampir ke sini. Panggil aja namanya Eka Puji, dipanggil Eka boleh, Puji boleh, Dul juga boleh. No. Kenapa? Kok dul, kok dul. Kan anaknya Mbak Dani kan Al. Eldul, ya masih kan.
Saya Eka Puji bukan Al dulu. Oke. Nya, Anaknya, nya. lama amat nya. Tidur ya nya. Tidur. Pak, Nya. Ya bu, iya bu. nanti ya. Satu aja bu, ya bu, sama-sama bu. Sama-sama bu. Ya bu, semoga bu. Mau. Mana ya nyonya kayaknya nyasar dah. Di sini mah gak ada yang ngerokok ya, di sana mah banyak yang ngerokok tahu. Itu dia, panjang umurnya, Dari mana sih, panjang Nya? umurnya. Ya Allah, aku kira nyasarnya. Ya. Iya. Lapar. Ya Allah. Makanya tanyain. Makan apanya? Makan apanya? Ya Allah, di bawahnya. Di bawah. Tuh, pegang-pegang lagi, beli lagi lah nya. Ya nggak apa-apa lah. Makanya di mananya? Siapa kah? Oh, yang di ini. Baiklah. Ya baiklah, baik. Karena saya mau keluar. Nggak enak Nggak aku pengen tahu nggak. rokok. Mendingan kalau lebih itu di bawah. Kalau nggak di basement, kalau di buka itu Dulunya lapar nggak? nggak baik. Nggak apa. Beneran nih? Enggak. Maksudnya kalau nggak lapar nggak gue beliin. Tapi kalau lapar nggak Enggak. juga. Ingat harus yang anggun. Tuh. Yang anggun. Dah, sampai ketemu lagi. Baik. Thank you. Baik. Siap. Baik. Thank you. Baik. Siap. Baik. Baik. Bibir apa? Awas itu tabrak. Apa kabar? Salah. Salah. Boleh kak? Boleh kak. Baik. Tuh lihat. Silakan.